Espero que estén muy bien. Mi nombre es Ari. Mi nombre es Axel. Y estamos en un nuevo video en nuestro canal de YouTube. Estamos en Selma. Vamos a mostrarles el feto de un gato. En un momento. Aquí está nuestro compañero Jorge, que es Jorge. nuestro guía espiritual en esta Mira. aventura. Jorge, saluda para el canal. Muy bien. Le vamos a contar una historia que acaba de pasar. Saludó a un niño y no lo reconoció. ¿Verdad? Exacto. Pero ya. Está bien. Ya pasó. Sí, ya. X. Ahorita acabamos de ponerle caca a un árbol para que crezca. Y ahora vamos a ir al laboratorio a mostrarles el feto. El feto. Está muy feo, según. Ella no lo ha visto. No. Va a ser mi primera vez. Mi reacción. ¿Ok? Es la reacción de Ya se están todos yendo ustedes. todos. Bye. Miren, vamos a enseñarle. ¿Qué es eso, güey? Miren. Pues el gato ponemos a la luz. No mames, mamá. Miren eso. Suscríbanse y denle Y like. denle like. Y compártanos, por favor. Les damos mucho amor. Bye.